kopi lo gaya. Tuwara king do si owe kimi hanja porok jali panang bo. Hala kahe no po bang alang li definition pita. La kopi si kahe no po mala. BJP long poisa chu endun chom da ke me pu ma. Mate chu endun de bang itum pan poisa pen nang ke pata kroi credit aman inglong arat tum pan claim pe vera than pe vera dong ke me ma. La le alang li paningi tha. Lang sa. Kalang. La panalang li aku isi ipu du thule hedi. Panel la tungel po dharna do pos tame karbi hijar phasi putoret ras em phasi putoret pulas nang panason sene bok du ba. La ke CM ke ke claim nang dia bang lo ke di la ke. Alang li pan pupit alo ason ka pre ke avilo. Alang li pan pupit man haman ni kiduk hem ave pan pudam bare chogima. Election ke hai he bang pan pu bare te chogima. Lagi demokrasi teng beng alang li hello. Alang li CM is responsible la hello. La responsible amonit pan pupe matang bagbe election ta hai helang pan pu bare ke lagi demokrasi aron ka lilo lagi. Alle ta velo lagi. Asa sir la government pe non be CS me implement la su pasak kupil na li pulin gil bang. Nilitum la ke United Opposition Forum Assam. Do la pen itu APHLC ta hadak a member lo la CAA puthak nilitum la ke oppose vek lu la ke pinita la si Assam bon ke dolo ilitum dak arjudun krai arjudun kailo amasi nilitum bani tum da son kapre ka kam dopi kamasi lai hun matha dun dedet lo setapi ni ha non nilitum ta damji ha do bokata bukajanta hadak ke oppose bom lo la pen dak dan nilitum oppose ji la tu ke aku nilitum tot from ben oppose pe pin seta la ke oppose la tu ke CAA ke nilitum kroi kre la ke athema alang litum pulo sik schedule area arlo ke la akam avedaji pulo seta amonit ha Bihar yung si Bangladesh amonit Indian ceplang det lote kupulo kapang tek po lang pa nang luji ke alang li hadak le do wer be de jikente la ben ilitum karbiang long lo 1,60,000 do po gente NRC lo men kafe halatum ke ake ong ke Bangladesh pen ken de di ange halatum phanta non CAA lote Indian amonit pa ceplang et lo ke atumi si pa ceplang lap lo ange ladak nang do dun kok bom lote alang litum ration card long to et lo ration card ke lage voting right ke long ya fansi ration card ki pi kente ai voting right pi det lo te non dak kar bongali tum si majority po ke dakho kar biang long vir det po kente non ta vir tang lo he kar de athima kar biang long ba tribal area pu ki vir we det ji te tribal tum loksi ke ong in nei sita 51% bang pharo muluk ong bong pen bang phokep rai si donang ji non ke bang phokep rai si avedet pogente la populote ili tum ki virlo la posi la CAA ke ni tum kroi dundi laki India dang ta pavedet nangi Acha sir tumila ASDC mai pu hedi chondukan ta bangala kansunang chingbai dalmuti alang li midyang do kining ji luputang te la su CCA bang ke karbing long ke palude 6 dul ke pula su putha kona hong jil bang la ke tok luti la salam bang ke seta praktikal bang klem unji mala la helo alam bang ke non ninge ki un in bang in Bangladesh amunit la CAA be pin nang lut jam tang det lo la pen la tum election nan ta ki thur thu bom lo council long ta deputy chairman nan ta ki man thu lo ande mo CAA pin chong thu det non CAA pin chong thu det lo te un jilang ma la ke un elu la ke itum hana pilu chon lo na pa chum be chon lo la ke Chong sir